මොකද්ද දෙයිනේ මේ උනේ? මගේ පොඩි වැරද්දකින් මගේ මුළු ජීවිතේම නැති වුණා. මගේ හීන, මගේ මහන්සිය, අම්මලා තාත්තලාගේ හීන හැම දෙයක්ම නැති වුණා. මම දැන් මොකද කරන්නේ? මං කොහොමද මේ ප්‍රශ්نين බේරෙන්නේ? දැන් කතා කරලා වැඩක් නැහැ නේ කාගේවත් තාත්තා මැරලානේ. මොකද්ද මචං උනේ? නෑ නෑ බා යන්න යන්න. මචං තාත්තා හොඳට හිටියා නේද? මොකද්ද මං උනේ? මේක මචං මං ඉදා ගෙදර ඉන්නේ මං ජොබ් එකේ හිටියේ. මම ජොබ් එකේ ඉන්නකොට එකපාරට කෝල් එකක් ආවා. වැඩ හතම ගොඩ තමා ගත්තත් පලක් නෑ මතු ගණන් වැඩේ එනුනොත් මුළු විභාගෙම කුඩු වැඩ හතම ගොඩ තමා ගත්තත් පලක් නෑ මතු ගණන් වැඩේ එනුනොත් මුළු විභාගෙම කුඩු ඉගෙන ගන්න කාලෙදි පෙම් නොකරයි නුසුදු ප්‍රේම කරලා හුනතින් ගෙදරිනුත් නඩු මට ගෙදරිනුත් නඩු මට ගෙදරිනුත් නඩු ටියුෂන් පන්තියේ ගෙදවර බම්බුනේ ජම්සන් කෙන්සියේ සිතගත් කුමලියේ
අදත් පල්ලේ ප්‍රස්ථාරයද කළේ කඳු ලෑලි අසපුවේ කෑලි වැඩි වුණේ ඇස් අහක කනු මැනේ සිත දෙනවා මම මගේ ඇස් අහක කනු මැනේ අනේ දොස්තර නෝනෝ නම කියන්නකෝ. මොනවාද? ඇහෙනවද කියන එක? ඇහෙනවා. ඔයා දන්නවද දැන් කොහෙද ඉන්නේ කියලා? කොහෙද ඉන්නේ දැන්? මං ගෙදර ඉන්නේ. අනේ දොස්තර නෝනෝ. මොනවද උනේ? මොකද උනේ? අම්මෝ. පොන්ද ගැක්කුමයි මට මොනවා හරි බොණ්ඩ දෙන්න. මොකද උනේ? අනේ දොස්තර මොකද උනේ කියලා මතකද? නෑ දොස්තර නෝනෝ මට මොනවත් මතක නෑ. අම්මෝ ගැක්කුමයි අල්ලන්න එපා නේ. බෑනේ දැන් බලන්න එපා ඒවාම. බලන්න දෙන්න. කොහොමද බලන්න දෙන්න මට බලන්න. අනේ දොස්තර නෝනෝ රිදෙනෝ. ගැක්කුමට මොනවද දෙන්න මොනවත් බලන්න නෑ. ගැක්කුමට මොනවද දෙන්න. ඔයාලා බීලාද කොහෙදනේ? ඒක තමයි. කකුලේම තිබ්බනේ මිස් ෆ්‍රැක්චර් එක. අල්ලන්න එපා අල්ලන්න එපා. මම සෙට් එක බලන්නකො අනේ බීලාවිලා අපිටද වද්ද දෙන විදිය. ඒක තමයි. බලන්නකො මොකද කරන්නේ කියලා. මේක ඔකට මේ ස්ලිපර් එකක් දාන්නකො ඔත පිටික්ස් එකේ ඉස්සරහට ඉන්නවා. අද මොකද උනේ මේ වගේ? සර් ලොකු ප්‍රශ්න ආවෙ නැහැ. පෙරේට ගියා. මොකද? සර් අද මෙඩිකේෂන් කෙනෙක් ඇවිල්ලා ඉන්නවා. අන්න ප්‍රොසෙස් මේ ෆ්‍රැක්චර් එකක් තියෙනවා සර් මේ. මොකද කියන්නේ? කතාව කරනවද? කතාව බහනා කරනවා සර්. කුමාරා. ඇල්කොහොල් is not aggressive. මේ ෆ්‍රැක්චර් එක මොකද සර් නිකම් පියුටියක් දාලා මේ කොහොමද මානසික යන්න හදනවද දඟලනවද කැයිනවද? ඔව් සර් දඟලනවා මම ඩිස්චාර්ජ් කරන්න සෙනම ඔපේ. පියුටියක් දාලා රිසර්ච් කරලා. ඊට පස්සේ ෆලෝ අප් එක. ඔකේ ඒක නේද? ලොකු ප්‍රශ්නයක්. ડોක්ටර් මේ අර අපේ තාත්තා ඊයර හැප්පිලා ගෙනා මිස්ටර් වීරසිංහ කියලා. වීරසිංහ. අර හොඳට මිලාප් මිනිස්සනේ. ඒක වදයක් දුන්නා. ඔයගලගේ තාත්තා මේ ඒව ඩිස්චාර්ජ් කරන්න පුළුවන් කකුලේ පොඩි. තාත්තට කොහොමද දන්නේ නේද? කකුලේ චුට්ටක් කැඩලා තිබුණේ. එතන මේ තාත්තට පොඩ්ඩක් සිහිය මදි වගේනේ. එහෙම තමයි ඉතින් බිව්වම කරදරයිනේ කොහොමත් මේ. මම හරි තව ප්‍රශ්නයක් තියෙනවද දන්නේ නෑ. එහෙම අමාරුනේ ඩිස්චාර්ජ් කරන්න පුළුවන්. පොඩ්ඩක් බලමු ડોක්ටර් හමුවා. මේකයි දැන් මට තව ගොඩාක් පේෂන්ට් ඉන්නවා. හරි තව මට වැඩ ගොඩක් තියෙනවා. තාත්තා පුදුම වදයක් දුන්නේ. දැන් ඉතින් යාට ප්‍රශ්නයක් නැහැ නැති නිසා අපි ඩිස්චාර්ජ් කරන්නේ. ඩිස්චාර්ජ් කරනවා ආයෙ එක්ක යන්න. එහෙම බෑ තේරෙනවා ඉතින් දැන් මෙතන තව ගොඩක් දැක්කනවා පේෂන්ට් කීප දෙනෙක් ඉන්නවද කියලා. මම ඔයාලට මේ ඩිස්චාර්ජ් කරන්න අරගෙන යන්න. හා? මේ මචං මේ වගේ සීන් නම් ලේසියෙන් අතාරින්න හොඳ නැහැ. මේ දොස්තරලව අනිවාර්යෙන් හොඳ පාඩමක් උන්ට ගන්නන්න ඕනේ මම. මේ වගේ සීන් එකක් බං මගේ යාළුවෙක්ගේ තාත්තටත් උනා. ඌත් මොනවත් කරේ නෑ මම. අපි මේක මෙතනින් අතාරින්න නැතුව උන්ට හොඳ පාඩමක් උගන්වන්න මුලින් අපි යම් පොලිසියට ගිහිල්ලා එන්ට්‍රියක් දාමු. හරිද? අතනින් ඉවර කරන්න එපා. ගිහිල්ලා මචං අර SLMC කියලා එකක් තියෙනවා උන් රෙජිස්ටර් වෙන තැනක් උන්. එතනිනුත් කම්ප්ලේන්ට් එකක් දාගන්න ඕනේ. හරිද? දැම්මනම් බං උන්ට අනිවාර්යෙන් හොඳ පාඩමක් උගන්වන්න පුළුවන්. හරි බං. අපි දැන් මේ වැඩේ තුඹ අනිවාර්යෙන් බලපන් ඈ. Good morning.
Today we are here with two members of Sri Lanka Medical Council, myself and Dr. Sudhira, and as well as we have our JMO, Dr. Priyangi. Now we are going to inquire case number 5063 regarding the death of Mr. Veerasinha on 20th of November 2019 on following medical care given by on-call Dr. H.O. Dr. Ranatunga and consultant orthopedic surgeon Dr. Premaratna. Dr. Priyangi, could you please present your JMO report? Yeah, sure. As in the report, at autopsy he was having a skull fracture, subdural hematoma and multiple rib fractures with bilateral hemothorax. We concluded the cause of death as multiple injuries to head, chest and limbs due to blunt force trauma. Dr. Ranatunga, do you have any clarification regarding this situation? Yes, sir. I'm Maru. Actually, on that day, it was really busy at the ward, and I was at the PCU, and I was the only HO at the situation. And it was around 1 a.m. at the early morning, and then patient was carried by some strangers, and he was under influence of alcohol. So actually, he was a little bit aggressive, and he didn't respond to any advices given by us. He didn't give a proper history as well, and seems like usually people come around that time, usually they are drunk. So I just thought actually it's my fault. I misunderstood, like the situation is he was not confused, but he was acting due to the influence of the alcohol. So I didn't think about the head injuries and drowsiness and stuff like that. I only concerned about the leg fracture because it was little bit visible and there were bleeding. So I attended to that only, and actually he was not cooperative at all at the situation. I know that's my fault, but still, like he didn't give proper consent. He didn't give consent for the examination, and he didn't actually, he was not cooperative. Yeah, that's my concern. Yes, Dr. Ranatunga. When considering about the opinion given by the JMO and the bedded ticket findings and then the medical reports, it is suggestive of medical negligence. As we all are doctors, we know that each and every doctor is bound to do duties for their patients, for the beneficence of their patients. So as being the SLMC, we are standing along with the doctors as well as with the patients to protect their rights. So when considering about this case, you have not attended the patient well, okay, so you have violated the basic medical ethics, okay. So according to the findings, you have discharged the patient without doing a proper examination, despite of his medical condition and despite of the wishes of his parents, okay. So and even though you have attended the fracture, you have missed the fatal injuries, okay. So you have not equally treated the patient because he was under the influence of alcohol. So when considering about all these, we can conclude that it's a case of medical negligence. Dr. Premaratna, do you have any opinion regarding this situation? Because you are the on-call orthopedic surgeon on that day. Actually, I was on call on that day, and I went through the history given by my house officer. She only mentioned about the lower limb fracture and about the alcohol influence. Patient was aggressive, and he didn't give consent to perform the proper examination. Even though your HO didn't mention about the fracture, as an experienced consultant, it's your responsibility to perform a thorough examination and manage the patient. So let's conclude the session now. In addition to the legal issues which is addressed by the court, as SLMC, we'll keep you under a period of probation, and we'll inform you about the further process in future.